Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Татьяна Ильина Зайцева ҫак кунсенче ылтӑн юбилейне паллӑ турӗ. Сцена ҫинче вӑл 27 ҫул. Шкулта театр кружокне хаваспах ҫӳренӗ Татьяна. Ашшӗ ялти пукане театрӗ валли пьесӑсем ҫырса панӑ. Драматург пулнӑ май Геннадий Терентьевпа ҫыхӑну тытнӑ. Шӑпах паллӑ режиссер хӗрачара пулас артиста асӑрханӑ та. Ҫитӗнсен Щепкин ушкӑнне пуҫтарнӑ чухне мӗнпур тӗрӗслев витӗр тухайрӑм. Анчах ял хӗрачи пӗр палламан ҫынсемпе Мускава тухса кайма хӑюлӑх ҫитереймерӗм, аса илет Татьяна Зайцева-Ильина. Каярах Питӗрти театр искусствисен академийӗнче пӗлӳ илнӗ вӑл. 1995 ҫулта тӑван ене таврӑннӑ ҫамрӑксем валли Ҫӗнӗ Шупашкарта экспериментлӑ театр уҫнӑ. Анчах чылай ӗҫлеймен вӑл. Ҫавӑнпа алла тин диплом илнӗ актерсем кам ӑҫта саланнӑ. Унтан пуҫланса кайрӗ ҫакӑнта театрта ӗҫлесси, вӑй хурасси, тапаланасси, пурнӑҫ темелле, хӑватлӑ пурнӑҫ. Эп килсенех ун чухне ку театрта Алексей Григорьевич Васильев спектакль лартатчӗ. Ун чухне ларта пуҫланӑ вӗсем Шупашкарти савни тӑваттӑмӗш сери. Эп килсенех мана ун чухне Маша рольне пачӗҫ. Унтанпа тӗрлӗ спектакльте вун-вун сӑнар калӑпланӑ артист. Вячеслав Оринов режиссерпа ӗҫленӗ вӑхӑтсем те хӑйне евӗрлӗ тухӑҫлӑ пулнине калать. Кашни режиссерпала ҫӗнӗлӗх уҫан, ҫӗнӗлӗх куран, хӑвна тепӗр енчен пӑхан. Ун чухне вара эп пысӑк рольсенчен пӗринте Пинерпи пулчӗ ман, Екатерина Васильевна Ехрем хуҫара, Мира ролӗ Сачковӑн «Эсӗ кайрӑн та», Юрату турри, Алексей Зайцевӑн хамӑн Мира ролӗ. Пӑртан ун чухне качча кайрӑн та питӗ нумайсем роль пулчӗ ун чухне ҫине-ҫине-ҫине-ҫине пӗтӗм пысӑк рольсем. Ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсен сцена ҫинчи кун-ҫулӗ ыттисенчен кӑсӑклӑрах, тӗрлӗ енлӗрех туйӑнать. Эпир ведь тата аслисем валли кӑна мар, эпир кӗҫӗннисем, ачасем валли лартатпӑр. Унта та пире выляма тӳр килет тӗрлӗрен. Мулкачне те, тиллине те, кӑмпине те, сӗтне те. Вот чем пирӗн пурнӑҫ тӗлӗнмелле интереслӗ. Тӗрлӗ постановкӑри рольсемшӗн Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсра та пӗрре мар палӑртнӑ Татьяна Зайцева-Ильинана. 2008 ҫулта Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ ят парса хисеп тунӑ. Аслӑрах ӗҫтешӗсемшӗн вӑл куҫ умӗнче аталанса пынӑ, шанса панӑ кашни сӑнара чун витӗр кӑларакан артист. Театра каярах килнисемшӗн вӗрентекен те, малалла ӑнтӑлмалли ырӑ тӗслӗх те. Халь вӑл мӗн чухлӗ спектакльте хутшӑнать репертуарта. Калӑпӑр, ман хамӑн ҫырнӑ спектакль пурччӗ качча кайиччен. Мӗнле вылять унта вӑл? Калӑпӑр, вылять-вылять те сцена ҫинчен чупса тухать те. Макрать ҫавна ҫав тери хӑйӗн чунне ҫав тери тултарать ҫавӑнпала. Ӑна кайран ӗнтӗ сцена ҫинче кӑларас пулать-ха та. Режиссер пулнӑ май та эпӗ ӑна хамӑн роль мӗнсенче спектакльсенче те ӑна роль памасӑр хӑварман, мӗншӗн тесессӗн унӑн ӗҫлеме пултарнине, унӑн талантне хака хурса, хакласа ӑна ҫав рольсене калӑпламашкӑн шанса панӑ. Тата шанса панӑ ҫеҫ мар ӗнтӗ, вӑл пӗлсе тӑратӑн, вӑл кашни роле хӑйне евӗрлӗ калӑпласа кӑларатех. Шкулта вӗреннӗ чухнех эпӗ телевизорпа пӗр клип курнӑччӗ. Унта пӗр илемлӗ хӗрарӑм анне пирки юрӑ юрлатчӗ. Унӑн сӑнарне астуса юлнӑ эп, манса кайман. 2014 ҫулта тӑваттӑмӗш курс пӗтерсессӗн килтӗм Ҫамрӑксен театрне, Татьянӑна кунта куртӑм. Татьяна Зайцева-Ильина, Татьяна Алексеевна тӗлӗнсе карӑм. Эпӗ ӑна тахҫанах курнӑччӗ телевизорпа. Вӑл иккен ку театрта ӗҫлет. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӗпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Чӑннипех те халӑха телекуракансене Татьяна юрӑҫпа ҫак хайлав паллаштарчӗ. Ун чухне артистшӑн театрта пӗр тапхӑр тӑхтав пулнӑ. Юлташӗсем сӗннипе вара эстрадӑна тухас тенӗ вӑл. Эдуард Табаев юрӑ пачӗ пӗрремӗш халӗ те астӑватӑп. Вӑл юрӑ ячӗ «Куккук» ятлӑччӗ. Пӗрремӗш юрӑ пулчӗ вӑл манӑн. Вара эпир ҫавӑнтан пуҫланса кайрӑм ман эстрадӑра. Кайран ҫавӑн пекех Паша Чернов пирӗн тӗле тупӑнчӗ. Унпа эпир. Самаях ӗҫлерӗмӗр. Вӑл вӗсенчен ӗнтӗ паллӑ юрӑсенчен пирӗн «Анне сана юратса» ҫав Паша пурте пӗлекенни ӑна чӑн-чӑнах та халӗ нумай чухне тен хама та палламаҫҫӗ пулӗ ятне. Анчах та «Анне сана юратса» тесен «О, паллаппӑр» теҫҫӗ. Мӑшӑрӗпе Вячеслав Ильинпа кинофильмсем те хатӗрленӗ. Тӗрлӗ вӑхӑтра тӗрлӗ вырӑнта пынӑ ӳкерӳ ӗҫӗнче тепӗр чух пӑтӑрмахсем те сиксе тухнине аса илет. Татьяна Зайцева-Ильина малашне те пур енлӗн аталанса ӗҫлес шухӑш-ӗмӗтпе пурӑнать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.